Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, sian sude hami pangula parhalado ni hurianta, di bagasan las ni roha pasahathon tabe Paskah tu hamu angka damang dainang, hahaanggi saluhutna. Selamat Paskah ma di hita. Barita na uli manggohi las ni rohanta di Paskah na parjolo on, tarsurat di Johannes 20 ayat 1 ro di 10. Hujaha ma di hita. Dung i di ari parjolo, dung salpu ari Sabat, laho ma si Maria Magdalena, sogot di na holom i dope tu tanoman i, jadi diida ma naung dihindat batu i sian tanoman i. Gabe marlojong ma ibana manopot si Simon Petrus dohot sisean na sada nari, haholongan ni roha ni Jesus, paboahon tu nasida: Nunga dibuat na mambuat Tuhan i sian tanomanna, ndang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhat ma si Petrus dohot sisean na sada nari, jadi sahat ma nasida tu tanoman i. Na rap marlojong do na dua i, gabe marhajoloan do sisean na sada, na humatop sian si Petrus. Gabe parjolo ma ibana sahat tu tanoman i. Jala dipaunduk ma dirina, diida ma peak angka pangalilit, alai ndang bongot ibana. Ro ma nang si Petrus sian pudina, dibongoti ma tanoman i, jadi diida ma peak angka pangalilit i. Anggo sengka panaputi ni uluna ndang rap dohot angka pangalilit i. Pulik do dibalun tu ingananna. Disi pe asa bongot nang sisean na sada, naung parjolo sahat tu tanoman i. Dipanotnoti, gabe porsea ma ibana. Ai ndang dope diantusi nasida hata ni surat i na mandok, ingkon hehe ibana sian na mate. Asa muli ma sisean na dua i. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta, pesta bolon do pestanta sadari on. I ma pesta Paskah, haheheon ni Tuhanta, Tuhan Jesus. Ala aut sura ndang hehe Tuhanta i sian hamatean, ndang adong gunana hita martangiang. Ai ndang mungkin na mate boi mambege tangiang. Aut sura so hehe sian hamatean Tuhanta i, ndang adong gunana tong hita manjaha Alkitab on. Ala ndang marhuaso ibana, ala ndang hehe ibana sian hamatean. Jala aut sura ndang hehe ibana sian hamatean, ndang marguna nang haporseaonta. Rumar haporseaonta. I do umbahen didok Apostel Paulus di 1 Korint 15 ayat 14 i, Molo so hehe Kristus sian na mate, rumar ma jamitanami. Rumar ma nang haporseaonnami. Alani do hamu angka damang dohot dainang, pesta bolon situtu do pestanta sadari on. Pesta hamonangan manaluhon sorop ni hamatean i. Pesta Paskah sekaligus do i dohot kepastian pengampunan di angka dosanta ganup. Pesta Paskah i do tong garansi haluaon di ganup hita na mangkaporseai Tuhanta i. Asa ndang adong pola sihagangguhononta haluaon dohot hasesaan ni dosa naung pinatupa ni Debata di hita. Hamuna angka damang dohot dainang, tapamanat nangkin di ayat na parjolo, borhat do si Maria Magdalena. Nian molo rap dohot angka evangelium na asing, adong tolu boruboru na gabe besti. I ma Maria Magdalena, Maria ina ni Jesus dohot Salome. Ndang hea sirang na tolu on. Torus do rapon mangulahon angka ulaon na ringkot di Tuhan i. Jadi ndang angka sisean na parjolo borhat tu tanoman i. Anggo marningot parsaoran ni Jesus nian rap dohot angka sisean i, nga ingkon parjolo nian angka sisean on borhat. Hape angka boruboru do. Jadi memang timbo do memori ni angka parompuan on. Atik pe memang ndang apala tangkas dope nangkin dihaporseai si Maria Magdalena, na hehe ibana dipatoluhon, alai mambuat dohot angka na angur dope, alai suan di bagasan rohana marningot i, adong memori. I do luar biasa na angka ina marningot angka na uli na denggan. Ndang marningot angka na humurang. Alai marningot angka na uli na denggan i do. Na sipata olo do dipinjam tetangga Tupperware ni sada ina, ho inang, 3 taon na salpu ndang diingot ho, ndang paulak ho dope Tupperware-hu, inna rupani. Diingot. Hamu angka amang inang, di na borhat si Maria Magdalena, ndang adong di bagasan surasura ni rohana hian naung gulang batu i. Lapatan ni on, molo borhat pe si Maria di bagasan konsep laho mamiahi na mate, alai nunga dipauba Tuhan i, ditransformasi ibana, asa morot ibana. Sian na mangarade na ringkot tu na mate, gabe mangarade na ringkot tu na mangolu. Laos i ma nuaeng joujou parjolo tu hita mangarade angka na ringkot, dalan laho pangoluhon, unang dalan laho pamatehon. Ndang huboto naung sude hita dapotan telor Paskah nangkin. Alai anggo na sogot tu ida, suksuk do angka amanta dohot inanta do di angka anakhonta sikola minggu dapotan telor Paskah. Bahkan adong do angka ina huida mambuat dua. Hape amanta gabe sada telorna. Na tarbalik on rohangku rupani di bagasan. Kenapa harus telur? Mensimbolkan bahwa dalam telur bisa terjadi kehidupan meski tidak ada pintu masuk. Sude do dinding ni tolor i mangambati na so mungkin adong boi masuk tu bagasan. Parmingguonta na sogot Buha-buha Ijuk, dihinsu angka sisean i do sude pintu na marpungu nasida. Hape ro ma Jesus tu parpunguan i, nang pe sordak pintu i, ro Tuhan Jesus mandok, dame ma di hamu. Sian dia ibana masuk? Ala ndang tarihot Tuhanta Jesus tu pintu-pintu ni hajolmaon. Songon simbol ni tolor Paskah i, meskipun dia banyak pintunya atau sekatnya tidak mungkin masuk, tapi di dalamnya pasti bisa ada kehidupan. Jadi umur ahu ingot tingki adong dongan pajumpa dosen ni STT na jolo, mangallang lampet ma antong. Jadi sai heran ma halak barat on, bagaimana bisa seperti ini lampet di tonga-tonga gulana? Sian dia do masuk gulana on? Ndang siat tu rohana. Dung pe adong na malo, ah, kamu tidak mengerti. Itu lampet gulanya sudah dibuat sebelum dimasak. Jadi gabe dirimpu ho ma gulana i, ndang adong pintuna. Nga tong adong hian pintuna i gabe masuk ninna rupani. Mangantusi haheheon on, bahwa pintu-pintu hati kita pun, sekalipun kita mengatakan, nga tutup be rohangku Tuhan, tapi kalau Tuhan mau masuk, tidak ada pintu yang tertutup bagi Tuhan memberkati kita, menjangkau hati kita yang sekalipun tertutup rapat, Tuhan berkuasa memasukinya, memberkatinya, menjangkaunya, dan menghidupkannya. Dibahen i joujou tu hita na parjolo marhite-hite haborhat ni si Maria Magdalena rap dohot angka ina di Injil na asing, manjouhon parjolo pemulihan harkat martabat ni angka parompuan marhite Paskah i. Nangkin didokkon sadihari do borhat si Maria Magdalena tahe. Sogot di na holom i dope ninna di ayat 1. Sogot dope di na holom i. Lapatanna ndang tiur dope ari. Idia ma adong nuaeng angka ina dohot na marbaju maringkat-ingkat, manogot-nogot, modom, holom dope. Molo tung adong angka na songon i, mardalan-dalan angka ina dohot anak boru, holom dope manogot-nogot, nga pasti angka simentel-mentel i do. Angka jolma na so beres do on. Alai ndang maila si Maria apa kata orang terhadap dia. Dia mengabaikan tuduhan banyak orang, ala ni holong ni rohana ingkon pajumpa dohot Tuhan Jesus. Ndang umbiar ibana, aha ma annon hata ni halak tu ahu annon, ninna. Alai ala holong ni rohana tu Jesus i pajumpang, sisi do sude biar ni rohana, molo tung adong angka sura-sura, tuduhan ni halak tu ibana. Jadi molo tutu situtu hape holong roha tu Tuhan i, ndang pola ringkot terlalu magodanghu hita mambege hata ni halak, hata-hata ni halak. Rugi kita. Tidak terlalu memberi banyak energi, waktu mendengarkan itu, kalau kita sungguh-sungguh mengasihi Tuhan. Di dunia ni halak Jahudi Palestina, pagi-pagi on pe jotjot do dison angka panangko beraksi begal. Alai nang pe sahalak parompuan ibana, sai hira na so ipingkirhon ibana do bahaya ni angka panangko on. I pe ala ni holong ni rohana do tu Tuhan Jesus. Holong ni rohana i do mangusir, pasisihon ragam ni biar ni roha di bagasan ngoluna siganup ari. Molo adong angka na mabiar di hita di ngolu on, di keluarga, di ulaon, dohot lan na asing, belajar dari firman Tuhan ini semakin kokoh. Merangkul Tuhan Yesus dalam hidup kita. Songon dia ma transformasi haheheon i tu si Magdalena on? Gabe dipangke Debata ibana saksi kunci. Ndang holan sekedar saksi biasa, tapi saksi pokok, saksi utama dari segala saksi. Ala di Palestin dohot di Jahudi, molo angka boruboru ndang boi on saksi di pengadilan. Ndang layak. Ala dianggap terlalu banyak ngomong. Dianggap terlalu banyak dusta. Jadi ndang hea boi seorang perempuan menjadi saksi dalam pengadilan. Itu tidak lazim dan tidak diperbolehkan pengadilan. Ala nga pasti sigodang hata on, sigodang gabus on angka boruboru on. Tetapi dalam peristiwa kebangkitan, Tuhan mengubah. Tuhan mentransformasi perempuan yang tidak dianggap layak menjadi saksi, dirubah menjadi saksi utama, saksi pokok. Bukan sembarang saksi. Ndang parbarita na so sisungkunon. Misalna adong ma barita na hurang denggan. Bah, tasungkun jo inanta, anggo i do pala sungkunon i. Parbarita na so sisungkunon. Tapi Paskah mengubah mindset perempuan yang dianggap suka berbohong menjadi suka mengatakan yang benar. Ibana songon i bagak hamu sude huida angka inang sian on di pesta Paskah on. Bontar sude bajumu, macam mahasiswa huida. Bagak, bagak. Jadi martua ma hamu angka inang. Paskah mengubah kita menjadi saksi utama. Jadi misalna molo adong hami angka ama on, ai sian dia do ho amang borngin-borngin ho, ninna rupani, i ma da. Godang ulaon di kantor, ninna rupani. Nuaeng angka inanta nama na mamboto i. Nga huantusi ho, umbahen na mulak ho jam 1, ninna. Sungkun jo oma jo, ninna ma tu anakkonna. Benar ia tahu atau tidak. I ma endenta nangkin ia angka boruboru. Holan on nangkin ndang huida tutu angka ina Hanna marende. Tu dia ma nuaeng laho ina Hanna on? Na laho dope nuaeng tu tanoman i, na rohangku do mamereng angka amantana. Ndang be. Ai sasintongna anggo ina Hanna ndang adong parduli maningahon angka tingkina pe hibul. Bila penting so mangan pe ina Hanna on mangan, male pamatangna, alai anggo dung do marsaor di huria ni Tuhanta i tau bosur do on. Ise hamu angka ina Hanna dison nuaeng, sahali on ma hamu parpudi ndang marende di Minggu Paskah. Tu tingki na mangihut wajib hukumnya. Amen. Adong do tahe angka ina Hanna dison, na behan on sai hubereng-bereng hape ndang ina Hanna. Hamu angka damang dohot dainang, na paduahon i ma dijou Debata hita gabe arak-arakan menjadi saksi. Nangkin si Maria Magdalena memiliki memori yang kuat dan berubah menjadi saksi yang utama. Alai ndang talu hita angka ama. Ndang holan gabe angka inanta si Maria on na gabe saksi. Ternyata Petrus dan Yohanes juga turut menyaksikan peristiwa kebangkitan itu. Ndang gabe metmet roha ni si Petrus dohot si Johannes, nang pe ndang disurat si Johannes, alai di Injil na asing didok si Johannes do na sada nari. Ndang merasa kecil hati si Petrus dohot si Johannes, nang pe si Maria parjolo laho paboahon. Jadi nga berubah mindset ni si Petrus dohot si Johannes on. Ah, na dia sintong on na hurang roha do ra, ndang inna be. Walaupun tadi, kalau perempuan itu tidak layak dianggap saksi, tapi Petrus dan Yohanes juga berubah. Sebab ketika Maria Magdalena memberitahu kubur itu telah kosong, mereka juga berdua pergi ke kubur. Sadar atau tidak, Petrus dan Yohanes telah mengakui apa yang terjadi. Meskipun mereka masih tunjukkan dengan mata kepala sendiri, benar atau tidak. Hamu angka damang, adong do dison na menarik saotik, parjolo do si Johannes laho. Baru mangihut ma si Petrus. Hape biasana si Petrus on torus do mangajukajukon. Sai pantang so imana do parjolo. Tapi di sini dia berubah. Sedikit dia lebih lambat, entah dia berpikir atau memorinya untuk diingat, tapi Paskah mengubah cara mereka. Parjolo do sahat si Johannes di kuburan i. Parpudi si Petrus. Alai nang pe parjolo si Johannes sisean na sada nari sahat, ndang pintor masuk ibana tu bagasan. Jolo dipamanat-manat ibana jolo. Jolo diamati. Dia tidak mau gegabah. Dia tidak mau orang jadi percaya dengan gegabah. Dia pakai apa yang ada pada dia agar dengan tenang dia yakin dan percaya. Joujou do tu hita angka ama, maniru nang pambereng ni sisean na sada nari na margoar si Johannes di Injil na asing on, agar Paskah menjadikan kita jangan pernah gegabah dalam kehidupan ini. Bila penting, hundul jo satongkin. Jongjong jo satongkin, beha do, nga pas tutu on. Jadi dia belakangan masuk. Sebaliknya Petrus berbeda. Tadi dia belakangan masuk, tetapi belakangan pergi, tapi setelah tiba di kuburan, di makam, dia lebih dahulu memasuki kuburan. Dan dia menyaksikan bahwa Yesus tidak lagi ada di tempat dan bangkit. Lalu dia percaya. Dia ma siberengonta songon angka amang inang. Parpudi si Petrus masuk, borhat, alai parjolo masuk tu kuburan i. Lalu dia percaya. Yohanes lebih dahulu berangkat, belakangan masuk, lalu dia juga percaya. Ada yang lebih awal, ada yang belakangan. Yang terpenting, mereka sama-sama percaya. Yang pertama tidak merasa kecil hati dengan yang belakangan, tapi yang belakangan juga tidak merasa dibelakangkan oleh yang pertama. Masitogu-toguan nasida duansa, baik si Petrus maupun si Johannes. Na rumingkot, rap porsea nasida di haheheon ni Tuhanta. Jala gabe sitindangi nasida, sitindangi langsung marnida haheheon ni Tuhanta i. Ndang sitindangi asal-asal be. Ndang sitindangi ninna tu ninna be. Alai nunga sitindangi marhite-hite simalolongna. Ini satu cerita kecil saja, Bapak Ibu. Seorang dosen memberitahu ke polisi, "Pak, di sana ada orang tertabrak mati." Lalu polisi bertanya, "Bapak lihat sendiri?" "Tidak." "Lalu Bapak tahu dari mana?" "Dari mahasiswa." Lalu polisi tanya juga mahasiswanya, "Kamu mengetahui bahwa ada di sana tertabrak mati?" "Tahu, Pak." "Kamu lihat sendiri?" "Tidak." "Lalu kamu tahu dari mana?" "Dari tambal ban, tukang tampal ban." Lalu polisi bertanya kembali ke tukang tampal ban, "Bapak lihat sendiri bahwa itu mati tertabrak?" "Iya, Pak, saya melihat. Dan saya yang memikul dari jalan untuk ke pinggir." So, who is the real witness? Tiga-tiganya sebetulnya bisa jadi saksi, tapi saksi utama di antara tiga itu pastilah tukang tambal ban yang melihat sendiri dan menolong sendiri. Patoluhon jala na parpudi. Hamu angka damang dohot dainang, dibaritahon do di Johannes on angka bukti-bukti alamiah dohot bukti-bukti transendental taringot tu haheheon ni Tuhanta i. Alamiah, kubur kosong. Kain kafan rapi, pangalilit dohot sengka i rapi. Yesus juga bangkit, tapi juga merapikan tempat tidurnya. Ini luar biasa juga sebetulnya kalau kita bahas lebih teologis. Nang pe naung hehe Tuhan Jesus i, ndang diamburadul, diambolongkon songon i paheanna, pangalilit dohot sengka i, atik pe ndang ringkot i di ibana. Lalu orang Farisi membuat skenario. Skenarionya bagaimana? Mari kita karang bahwa Yesus dicuri. Yesus dicuri. Dung i disuap ma atau disogok para penjaga supaya mengatakan Yesus dicuri. Alai hamu angka damang dohot dainang, ise ma hea panangko molo manangko dipature salimut ni parjabu? Di dia ma hea adong panangko molo manangko dipature lamari ni parjabu? Pasti buru-buru do ibana. Pasti angka naung marambolongan i pasombuonna do i. Ndang sanga tingkina paturehon i. Unang sanga tardapot ibana annon. Alai Jesus diboto do huroha skenario ni Farisi i, na naeng mandok ditangko ibana, dipature pangalilit i, dilipat dohot sengka i, dung i hehe ibana laho manadingkon hasiangan on. Dia ma lapatan ni on tu hita hamu angka amang? Kalau Farisi mencoba skenario untuk menyogok dan menyuap para penjaga, ini menjadi seruan bagi kita di Paskah ini, jauhlah dari kita tindakan-tindakan yang menyuap, menyogok untuk memutarbalikkan kebenaran dalam kehidupan kita. Ibana hudok di angka tingki naung salpu, angka dongan tubunta na mengoplos Pertalite gabe Pertamax, ba on pe bertobat ma tong ga. Huulahon ma jolo pengalamanku di Kalimantan. Ala tingki dilehon gubernur tu hami mobil, pakeonnami mobil dinas, plat merah. Alai mobil lama, Avanza, na liling i, ndang songon Avanza nuaeng. Jadi mulana i, songon na metmet ma gubernur on. Pola ma Avanza naung leleng leanonna tu iba pangkeon gabe mobil dinas, pelat merah. Persoalanna ala pelat merah ingkon Pertamax do pangkeon. Ndang olo angka SPBU mangisi dohot bensin manang Pertalite. Songon na posa do da mamangke Avanza lama on, hape ingkon Pertamax ningon tingki. Jadi mardosa ma au tingki amang antong, borngin-borngin hutungkang-tungkangi ma pelat ni mobil on, adong tong na birong. Nomorna sarupa dohot pelat ni na merah nangkin. Jadi dung kira-kira jam 8, jam 9, huganti ma i, laho ma au tu SPBU. Boi ma tong huisi gabe bensin dohot Pertalite. Tarhilala tahe, 4000 inna rohangku tingki. Dung i ro ma dakdanak i sada tingki, bapak berdusta. Bapak ganti pelat merah menjadi pelat hitam. Gara-gara 4000 bapak mau mengganti. Amang tutu ilene, inna rohangku ma tong rupani. Alani 4000 saliter. Merasa berdosa, merasa bersalah. Dung i bertobat ma au tingki, hupaulak ma muse gabe pelat merah. Hape dung masa angka pengoplos minyak Pertalite dohot Pertamax on triliunan rupiah, amang angka simaupon, inna rohangku i bagasan rupani. Au nga merasa berdosa besar dengan 4000 rupiah. Na so hilala-lala on be hulehon dosa nuaeng on. Dohot angka na menyuap penjaga on, angka kepala pasukan on. Tuani do dibaritahon di turpukta di Pasion, kepala pasukan itu juga setelah melihat Tuhan Yesus menyerahkan nyawanya kepada Tuhan, kepala pasukan itu juga bersaksi, benar orang ini anak Allah. Seorang kepala pasukan, kepala tentara. Dibahen i martua ma hamu angka amang, angka inang, angka ianakkonmuna tentara, dohot polisi, dohot security, dohot senteng. Huta nami senteng do goarna. Umtimbo do sian kepala polisi sektor. Para perwira, para pejabat keamanan bertobat. Mereka yang dari kekasaran menyiksa Yesus sebelumnya menjadi orang yang memiliki hati lembut, anak Allah. Orang ini benar anak Allah. Dijou do hita hamu angka damang dohot dainang, marhite-hite profesinta, marhite-hite ulaonta na sedang taulahon sonari, marhite-hite pangkatmu na lohot di abaram, marhite-hite angka profesim sebagai pengacara, sebagai hakim, sebagai jaksa. Tuhan memanggil engkau pada Paskah ini turut juga menjadi saksi Kristus lewat kebangkitan pada hari ini. Dibahen i marlas ni roha jala marolopolop ma hita. Ala nunga dohot hita mangkangoluhon haheheon ni Tuhanta i, marhite-hite na mamangke sude ulaon, jabatan, profesi na adong di hita ganup metmet manang balga. Gabe rap hita dongan ni Tuhanta i mamaritahon haheheonna i. Selamat Paskah. Tuhanta ma mamasumasu hita saluhutna.